Personne ne me répond, tu le sais. Je ne pousse dans la tête de personne, tu le sais aussi. Je ne peux même pas être fraîcheur dans le feu qui brûle chacun, tu le sais. Ce que je dis de ma colline me déformera un peu sur ta colline, tu le sais aussi. Ce que je lance de ma colline t'enfermera dans ta colline, je le sais. Nos cris montent à mesure que nous nous ignorons, nous le savons aussi. Le savoir ne nous est d'aucun secours, nous le savons, sans qu'on ne comprenne sur quel fil mener le reste de notre parole. Je regarde avec mes yeux qui ne voient rien de ce qui me fait face et ne me voient pas. Je regarde ce qui me perd dans les bruits. Je creuse l'œil pour le remplir de ce qui manque à ma vue, pour devenir tronc, devenir pierre, et que la mouche me contourne de la même manière qu'elle contourne le tronc et la pierre, qu'elle se pose sur moi de la même manière, pour que tu puisses vivre dans l'intimité de la mouche, un peu parole, un peu soif, dans l'éloge des courbes et de l'eau qui les égrène. Je sais que la fourmi est de la même couleur que la terre que j'avale. Même si j'ai pu me remplir la panse de fraises sauvages, de pousses de sapin, renifler quelques restes, apercevoir les cimes de quelques arbres, à l'écart des fanions et des yeux. Mais la mouche sait que l'araignée la guette, que ses pattes sont prises, elle sait que ses ailes peuvent l'enfermer. Ils savent que leur course peut s'achever dans ma bouche. Alors chacun s'abat sur moi avec ses armes, chacun veut m'éloigner de mes armes pour que ma vie puisse prolonger la leur. Dès que Jacques ôtait ses dents, on voyait la vieille carnassière édentée qui était devenue sa terre, mendiant à toute vache sa bouse avant qu'elle ne disparaisse dans la grande carrière. Tu ne tueras pas, m'a-t-il dit. Tu enterreras ce que tu as tué dans le plat de tes pieds, m'a-t-il dit. Tu coifferas une colline avec tes restes, m'a-t-il dit, pour qu'ils nourrissent la terre de tes descendants. Et tout fut écrit sur tes flancs, pour qu'ils forment la chaîne de nos servitudes, loin de toute abondance que tu aurais pu être, le sommet de ton crâne, la somme de mes mots, comme autant de chaînes. Je ferme les yeux, et c'est pour ne plus les ouvrir, mais je ne le sais pas. Quand je le sais, les tiens sont déjà fermés. Je n'ai plus à traverser aucun miroir. Un par un, j'arrache tes doigts, je brûle tes cheveux. Une par une, je pique tes peaux, j'éteins tes pupilles, mais tu persistes dans ce qui continue de se dire en moi, comme pour dire « chacun est le dépositaire de sa vie, je suis ce qui reste de la mort de chacun ». Encore une fois, tu as dit nuage, et une chair toute nouvelle s'est mise à volter au-dessus de tes mots, sans que rien ne soit nouveau en toi, sans que rien ne se renouvelle, et la chair, alourdie de tes mots, s'est mise à tomber comme des flocons sur ta page, flocons de neige, flocons d'orage, et ce fut la désespérance du mot. Bientôt, mon père n'entendra plus. Bientôt, il ne sera plus ce que j'ai entendu de lui. Bientôt, j'aurai fini d'entendre ce qu'il fut pour devenir un devenir suspendu. Mais que ferais-je des bouches, des nez que je remplis de mots, sans savoir comment me dépêtrer avec ce goût qui me reste des langues? Ça, c'est rien. Ça, c'est une cerise sur la tête de ce vaurien. Ça, je ne le dirai pas. Je ne le toucherai pas. Avant, je sortais d'une mine, et la mine était contente. Je pouvais me faire très pointu, et ce que j'écrivais sur une gomme, je pouvais l'effacer d'une autre. Je pouvais disposer les mots en forme d'escalier pour toucher la neige qui était sur ta tête. Je n'avais besoin de le dire à personne, même pas au W qui mettait un point d'honneur à ne pas se laisser écrire, mais je lui trouvais tant de formes que ça lui donnait le tournis. J'oubliais exprès le point du i pour m'y percher et guetter ce qui passait aux alentours, quitte à ne rien apprendre de ce que tu seras après. Mais peu importe, je continuerai pour que chaque mot puisse se voir, dans le miroir qui est de l'autre côté, même si je ne suis jamais sûr que le miroir ne devienne piège et ne nous enferme de chaque côté. Je suis innocente, dit-elle. Je suis innocence même de tes yeux. Je suis ce que tu te caches, dit-elle. Je suis dans les plis de tes mains. Je suis la peau qui restera sur ta langue, que
quand tu n'auras plus de parole, dit-elle, un gant perdu, une patte que tu n'auras plus à traîner. Nous reviendrons après. Une prière dans une pierre, un mot tombé de la bouche, une goutte de sang qui ne laissera nulle trace, une marche qui se fera sans pattes, qui n'est que toi, qui n'est qu'en dehors de toi, le vent qui remplit le gant, qui se remplit de sons, et ces fenêtres qui s'ouvrent pour nous réveiller, on ne sait à quel envol. Reste couché, là où tu es. Tu n'es jamais qu'un froissement qui contiendrait toute langue que nous aurons à enfiler comme une rangée de perles. Mais que fais-tu dans le cadavre de ce gant? Je ne serai jamais que tombe pour ta bouche, dit-elle. On m'a dit, tout volatil goûtera à cette odeur de roussi. Tout volatil se mettra hors de portée de notre parole tout autant que ses ailes peuvent le porter, parce que de ce fer sortira aussi le feu qui brûle toute parole, toute aile, tandis que je te laisserai brûler sans jamais savoir quelle fin tu annonces avec tes sons. Il faut savoir que je serai mangé, que je serai dévoré, puisque je mange, puisque je dévore. Il faut savoir que ma faim est dans les faims que je provoque. Le temps que moi aussi j'entende les sons qui suintent des pierres entassées, qui m'entourent, m'enterrent, les sons qui se dégagent des pas, qui me déroulent, m'épuisent. Nous y avons trouvé des couleurs aussi, des débris de rêve, sans savoir s'ils étaient avalés ou à terre. Nous avons traversé le champ des yeux sans que ne nous réponde un seul son. Tu crois entendre partout le même son, tu répètes le même son partout, et rien ne passe par toi, même si tu fais semblant de passer partout, pour que tout égare à outrance dans les sons que tu n'aurais pas dû entendre, pour que chacun vienne avec sa naissance, refaire un peu la naissance de l'autre, que chacun vienne avec sa tête, la frapper contre celle de l'autre, que chacun vienne avec sa parole, s'oublier un peu dans la parole de l'autre, se refaire un peu dans les sons de l'autre, pour que je naisse à chaque jour avec un peu plus de mort. Je m'attarde dans les couleurs, dans les cordes qui dessineraient des mots, mots qui suivraient saints et cadavres que tu laisses accompagner la parole du dormeur qui ne sait s'il faut choisir le rêve ou le cauchemar. Ça ne se sait pas, ça ne se sépare pas de ce qui sait, de ce qui se tait, de ce qui persiste dans le taire, de ce qui disparaît dans le dire, de ce rêve qui ne se fait pas, qui ne saurait se faire, tandis que le feu aussi se nourrit de ce qu'il touche. Tu ne pourras même pas recommencer le cours de cette feuille dans les failles de cette bête, même pas remonter le fil de cette toile jusqu'au trou de l'araignée qui ne cesse de la pondre, même pas chausser les ailes de cette mouche et te poser dans la famine de l'araignée pour goûter à d'autres entrailles, même pas sortir de tes possibles pour voir l'étendue de tes impossibilités, même pas sortir de ta tête pour aller jusqu'au fond de ce creux et voir si dans chaque con ne sommeille une divinité. Une araignée passe voir si je suis en vie, elle détache une fourmi de mon corps, j'effrite une de mes extrémités et les ensevelis pour qu'aucune route ne se dégage de leur pas à mes jours. Une racine se mêle à mes cheveux. Pour nourrir je ne sais quel volatile qui passe au-dessus de ma demeure, j'attrape le premier à ma portée et le déplume pour couper court à toute circulation entre ma tête et l'extérieur, le temps que toute bouche trouve une pensée qui la bouclera pour finir avec toute pense. Que trouvera ma main si elle montait pisse chaude ou source fraîche, mont qu'on déboise ou ventre qu'on reboise, sans jamais savoir de quel gouffre nous sommes le départ? Elle est belle la montagne, comme une rebelle qui va se faire dévorer par le feu. Elle est rebelle la montagne, comme une belle voulant se défaire de l'étreinte qui voudrait la dévorer. Elle est belle la montagne, comme une rebelle qu'on dénude de sa chair. Elle est rebelle la montagne, comme une belle qui chancelle avant de tomber sous le feu des sentinelles, comme une pomme qu'on croquera jusqu'au trognon de sa mort. Je tente de me convaincre que nous allons vers l'ouest, alors que mes impressions me mènent vers l'est. Je tente d'imaginer le soleil couchant devant moi, alors qu'il reste obstinément en arrière, de mettre le sud au nord, alors que le nord persiste à être le sud. Je tente d'imaginer une immersion paisible dans la grande eau, alors que nous courons nous aplanir contre les falaises du grand mont. Et nous nous chargeons dans notre traversée de pieds de vache, de danses de chèvres, de chevelures blondes, de tempes grisées, dans l'espoir de l'aplanir si c'est le grand mont, de l'assécher si c'est la grande eau, pour que nul ne sache de quoi sera fait son avenir. Je suis resté avec ce même tonneau accroché au cou.
Depuis que je cherche un cordon à couper, je ne trouve plus que des cordes à mon cou qui me relient à je ne sais quel reste. Mais regarde, tu poses une question à la dame, elle enlève ses oreilles pour te répondre. Elle les remet, elle est gentille avec toi. Elle tourne les pages sans faire de bruit. Elle écoute sa tête sans bruit. Elle sépare ses cheveux des tiens sans bruit. Elle bourre sa tête de sons et de cris sans bruit. Elle éloigne sa tête de ton haleine sans bruit. Elle pose ses doigts sur ton silence sans bruit. Tu la laisses disparaître sans avoir compris ces bruits. Mais comment faire pour qu'une main touche la mienne avec passion avant que ne disparaisse de l'horizon ce petit nuage? Merci. Je ne mentais pas. Quand j'étais poupée, je ne mentais pas. Je laissais tous les fils visibles et les trous du visage ouverts, sans paupières. Je ne mentais pas, je te montrais. Les rubans, les volants, les lanières, les rubans, les volants, les dentelles, les lanières, les sangles, tout. Je te montrais tout, tout ce qui passe à travers les formes du désir, à travers les formes de ton désir. J'étais ballerine dans les neiges et chaperon rouge dans une camisole d'été. Dans une camisole d'été. Dans une camisole. Quand j'étais poupée, je ne jouais pas. Les poupées ne jouent pas à la poupée. Les poupées parlent sans le dire. Les poupées parlent sans le dire. Quand j'étais poupée, je parlais sans le dire. Je sentais sans le dire. Je voulais sans le dire. Quand j'étais poupée, je voulais sans le dire. Viens. Sans le dire. Viens. Couper les fils. Couper les fils. Quand j'étais poupée, je ne trichais pas. Je te donnais le goût de faire tout ce qu'il y a à faire. Tout ce qu'il y a à défaire pour faire l'amour. Mais toi, tu l'as pas fait. Non, toi, t'as pas fait ça. Alors moi, la poupée, je suis tombée de ma jolie chaise. J'ai quitté le rivage et j'ai rejoint la mer. Pour continuer l'amour, j'ai rejoint la mer. Moi, la poupée, toute seule, j'ai fait ce que j'avais à faire, emportée par d'autres vagues, au milieu des poissons. Je cherchais un mur en fait, j'avais envie d'être collée au mur et il n'y a pas de mur. Et on peut regretter qu'il n'y ait pas de mur. Tout à l'heure vous avez dit The Wall, et voilà, moi j'en voudrais un de mur. Pas un cassé, pas un mur à casser, mais un mur qui m'aide. Parfois les choses qui aident, ça peut être des murs. Tu es libre. Et tu ne peux pas parler. Tu es libre de ne pas parler. Tu es libre comme ça, libre de ne pas. Tu es libre de ne pas dire, libre de ne pas être qui. De ne pas être qui? Toi. Tu es libre de ne pas être toi. Toi qui? Peu importe qui, toi. C'est tout. Quelle que soit la question, la réponse c'est toi. Tu es libre, toi, de ne pas être toi.
c'est bien toi. Tu es libre et tu ne peux pas dire ce que tu penses, ce que tu sens. Et que c'est pareil penser et sentir, et que c'est pareil sentir et penser, et parler, et danser, et peindre, et aimer, et crever de faim. Et que toutes ces distinctions te découpent en morceaux, et que toutes ces subtilités te privent de toi. Mais c'est le but de te désosser, de te découper, de te préparer à ne pas, surtout pas, vivre. Tu seras une jolie poupée, mon fils. Tu seras un bon soldat, ma fille. Tu seras quelqu'un qui ne parle pas. Tu seras une âme mordue. Tu seras. Voilà, je voulais... Je voulais vous laisser la parole à vous, parce que je sais que vous avez encore des choses à faire sur la scène. Oui.